First ball, mapupunta, Manip Cafe, Hengot, Villanueva, to Kiambang, Ibat, Duran. Foul ni Kevin Durant. Hispel, para kay Villanueva. Number 0, Logo, dribble, napunta sa labas. Gutierrez. Tumukol! Logo, rebound! Duran! Wala yung bola! Baliktad din damit! Baliktad! Ibinigay! Gutierrez, Tukyambaw! Tukyambaw ngayon! Shot is go! Tumaliktad! Castro! Back! Tumaliktad din damit! Bang! Buwan ngayon! Tumakaryo! Gamban! Gamban, number 54, dadaan sa pick. Gamban! Hinilaglag, Buwan! Shot in! Tukyambaw! Naman, rebound, Macario! Oh! Tuturan, Gutierrez! Talabas, Villanueva! Hinilaglag, Mr. 1-on-1! Nabuhat, rebound, Kiambang ngayon! Talabas, Gutierrez! Season! Kick out! Villanueva! Pull up Jay! Nabot! Rebound! Kampan! Katapigan! Punta nila ngayon! Macario! Gamban! Gamban ngayon! Gamban! Sa gitna! Buwan! Perimeter Jay! Nagot! Takpikan! Mapupunta Season! Tatakbo ang Manila Cafe! Season! Gutierrez! Tuduran! Tula! Ngayon, bounce pass, Castro, back to Pontanilla, number 23, bounce pass, Buwan! Shot and goal, ganda naman nun. Gutierrez, pakawala, bounce pass, Villanueva, nagitna, Gutierrez! Shot and goal, parang nilalaki na. Buwan ngayon, to Pontanilla, to Castro, back to Pontanilla, bounce pass, Gaban, siya na naman, umikot, nakawala, lumipad! Shot is good para kay Gamban. Pasok ka sa rin. Season. To Villanueva, back to Season. Sa gitna, Duran, back to Season. Step back. Shot is good. Double down, Gutierrez, kick out. Villanueva for 3. Short. Rebound. Castro, tubuan. Back to Castro. To Macario. The big boss. Foul. Kick out, Castro. To Pontanilla. Step back. Dadaan sa pick. Magitna, Buwan, steal. Pontanilla, nakawala sa dalawa. Lakas ng pasa. Tubilan na mga, tubilan na mga. Bilang nila kanyang kawalan. Hindi kayo, kick out, Gutierrez. Tubilan na mga, break. Villanueva, nilang sa ilalim. Buwan. To Macario yan. Buwan ngayon, lazy rap. Nagod, rebound, Villanueva. RKCJ to Gutierrez. Gutierrez ngayon. Tigsangin, Durado lang, langan, rebound, Gamban. Tatakbo, ang matang sigalaw. Gamban yan. Crossover move. Gamban. Shot is good para kay Tukyambaw, libre. Nagod, tatapik. To Pontanilla. Behind the back pass, to Gamban. To Bid, short, rebound, Pascasio. To Avalos. Tatakbo ang Manila Cafe. To Villanueva na po. Kaya ngayon. Number 23, ang nagtitimuhan, looking for the open man. Nakita, number 26. Bid, to Villanes, tatapik. Tatapik, napunta. Perdi. Number 77. Fade away jumper, no good, rebound, Gamban! Shot is good para kay Gamban. Season ngayon, to Avalos. Back to Season. Season, ang dalang ng pababa, nakita, Pascasio. Natawin, Tukyambaw, to Avalos, no good, rebound, natawin. Shot is good. Pontanilla, to Gamban, hindi para kay Avalos. Shot is good. Gamban, nililaglag, kanina. Villanes, Putata, Perdi,
Napunta season, outlet, to Kiambao. Shot is good para kay Kiambao. Jampan yan. Supunta nila, bounce pass. Beat, steal para kay Pascasio. To season. Number 54, Gambar ako. Season niya yan. To Pascasio. To beat. Lazy rap. Shot is good. Season niya yan. Season. To Divino. Tumabalas. Back to season. Susubok. Bang! Crossover move. Beat. Nakawala sa dalawa. Pinaglag. Millanes. Shot is good. Divino. To Kiambao. Outlet. Habalos. Shot is good. To beat. Beat ngayon. To Perdi. Tutok. Shot on. Bounce pass. Divino. To Kiambao. 15 seconds to shoot. Abalos. Huwag kang shot. Double rebound. Perdi. Perdi ngayon. Pupunta nila. To bid. Shot is good. Divino. To Pascasio. Divino. Back to season. Pumukol. Bang! Pupunta nila. To beat. Perimeter J. No good. Rebound season. Tatakbo ang Engot. Outlet. Amalos. Ang galing pala Iris. Del Rosario. Shot is good. To season. Ako. Del Rosario. Sa kabilang dulo. Decano. Back to season. Season yan. To Divino. Bounce pass. Abalos. Tabi ka. Napunta. Season. Shot is good. Del Rosario. Pinasa sa amin. Habalos yan. Habalos. To season. Back to paso. Shot is good. Burdios. Number 23. Ano na? Number 0. Decano. To Del Rosario. To Macabeo. Back to Del Rosario. Sumugod. Inilaglag. Shot is good para kay Decano. Marcelo. To season. Season ngayon. Season. To Divino. Pumukol. Bang! Divino. 3 points. Beat. Nakawala. Natabi ka. Napunta kanino. Habalos. Shot is good. Steal para kay Burgos. Steal para kay Macabeo. Macabeo ngayon. Natapikan. No good. Rebound. Marcelo. Steal para kay Gamban. Number 0 ngayon. To Pontanilla. Shot is good. Gutierrez. Gutierrez. To Villanueva. Ako, bakit ka? Ganun na ngayon. Pumunta niya. Punta niya. Punta niya. Bounce pass, Castro. Castro ngayon. Outlet, number 7, Del Rosario. To Descano. Gutierrez ngayon. Gutierrez. To 1-on-1. Back to Gutierrez. To Villanueva. Fake. Villanueva. At tabi ka. Napunta. Pontanilla. Pontanilla ngayon. Lazy rap. Shot. Nalilito ako kay 1-on-1 eh. Outlet. Marcelo. To 1-on-1. To Gutierrez. To Castro. Bounce pass. Gamban. Wala. Rebound. Napunta. Villanueva. Steal, para kay Pontanilla. Pontanilla ngayon, bounce pass, Castro, fake. Del Rosario, hindi naglag, natapik. Napunta. Burgos.
Villanueva. Libre. Magod. Rebound. Del Rosario. Outlet. Gamban. Gamban ngayon. Marcelo. Gutierrez. Gutierrez. To Villanueva. That is good. Fontanilla. Bounce pass. Gamban. Sigsagi. Foul. No. Malakas. Rebound. Gamban. Fake. Gamban. Shot. Gutierrez. Pagintan. Tagbigan. Napunta. Fontanilla. Bumalik. Gutierrez. Tuboy 1-on-1. Still. Kanyang one-on-one. Macario. Foul. Gutierrez yan. Tumiyamba. Babawi. Tumarapin. Baktong yambaw. Still na naman. Kaya ko still na naman eh. Gutierrez. To Villanueva. Short. Rebound. Gamban. Gamban ngayon. Nakawala. Shot is good. Galing. Yambaw rin. Galing 22 yun. Duran. Baktong yambaw. Nakita. Gutierrez. Kagetli. To Villanueva. Baktong yambaw. Hindi naman yun. Wala. Rebound. Macario. Tubuan. To Fontanilla. Nakawala. Nakawala ulit. To Castro. Tubuan. Wala. Gamban ngayon. Fake. Gamban. Shot. Shot and goal para kay Gamban. Dalawang ikot yun ah. Gutierrez. To Marcelo. Nakita. Duran. Shot and goal. Fontanilla ngayon. To Macario. To Gamban. Malakas. Rebound. Duran. To Villanueva. Villanueva. To Yambaw. Dito balon. Wala. Bangban. Villanueva. Shot and goal. Hindi talaga. May hirap na tira. Fontanilla. To Gamban. One-on-one na naman. Ako. To Villanueva, nagtuturo. To Yambaw, back to Villanueva. Hey, sirap. Shot is good. Nakatingin sa oras. To Yambaw. To Villanueva. Last 5 seconds. Bounce pass, Duran, to Villanueva. Pumukol. Si Fontanilla, didiskarte. Nakawala. Binalik, Perdi, napunta, Abalos. Still, napunta ngayon, season. Season ngayon. To Divino. Divino ngayon. Back to season. To Duran. To Abalos, back to Duran. Katabi ka, napunta ngayon, number 5, Milanes. Milanes ngayon. To Perdi. Outlet. Divino ngayon. To season, number 8. Season. To Divino. Pumukol. Bukol. Napunta. Perdi. To Milanes. To Fontanilla. Fontanilla. Dalawa. Nagol. Rebound. Casio. To season. Outlet. Abalos. Short. Sa kanya pa rin. To Divino. Still. Malakas Fontanilla. Bounce pass. Gamban. Tumito. Fake. Nakita. Big. Nagol. Rebound. Duran. To Abalos. Abalos ngayon. Abalos. To Divino. To season. Susubo. Bang! Gamban ngayon. Gamban. Milanes. Malakas. Napunta kanino? Nakakatuloy. Divino. To season. To Abalos. Nakatawa raw. 23. Wala pa ulong. Bounce pass. Speed. Bumangga. Bumalik. To Perdi. Divino ngayon. Crossover move. Divino. To Abalos.
to Jake Duran. Bounce pass. Pass Casio. Pepe. Layup, short. Rebound, Abalos. Doors. Habalos, tatabik. Habalos. To Season. Season ngayon. To Divino. Naku, nawala yung bola. Bid. To Milanes. Puta tama. Tatabik, mapupunta. Season. To Habalos. To Divino. Fake. Divino. Shot. Shot. To Fontanilla. Outlet, Bid. Banda, lagod, rebound, Season. To Pascasio. Divino ngayon. Divino. To Duran. To Abalos. Gamban. Bounce pass. Bid. Wala pa rin. Gutierrez. Gutierrez ngayon. Villanueva. Wala. Gamban. Gamban. Katabigan. Napunta. Gutierrez. Gutierrez ngayon. Tukyambao. Boy 1-on-1. To Gutierrez. To Villanueva. Step back. No good. Rebound. Marcelo. Fontanilla, nakawala. Leg drop in the left hand. No good. Fontanilla pa rin. Short. Kakanya pa rin. Shot is good. Gutierrez. To Villanueva. Sa gitna. Burgos. Steal. Bid. Outlet. Fontanilla. Shot is good. To Villanueva. Sa gitna. Burgos. To Gutierrez. Tukyambao. Shot is good. Abutas na rin si Boy 1-on-1. Fontanilla. To Bid. To Gamban. To Buwan. Still Gutierrez. Outlet. Villanueva. Papahirapan yung tira. Shot is good. Gusto niyan, may hirap na tira eh. Castro. Bounce pass. Kabilog. Ayan. Nabot. Castro. Wala pa rin. Rebound. Castro. To Boy 1-on-1. To Gutierrez. Kiambao. Galing. Inulit. Bounce pass. Gamban. Nabot. Castro. Fake. Castro. Shot. Hindi na naman tumalon. No good. Villanueva ngayon. Pinahirapan yung tira. Bumol. Bumukol. Short. Gutierrez ngayon. To Burgos. To Kiambao. To Marcelo. Fake. To Villanueva. No good. Rebound. Kiambao. To Burgos. 10 seconds to shoot. Gutierrez. Pumukol. Baldog. Rebound. Del Rosario. To Decano. Tatabik. Napunta. Villanueva. To Gutierrez. Palaka shot. No good. Decano ngayon. Pupunta niya. Wakto Decano. Number 0. To Villanueva. Susubok. Shot is good. To Villanueva. To Villanueva. Burgos. To Abalos. To Season. To Divino. Pumukol. Walang sabi-sabi. Rebound. Fontanilla. Fontanilla ngayon. To Bid. Pascasio. Magdadala ng bola. Shot is good.
Kalapit na pan. Bangpas. Pontanilla. Shot. Season ngayon. Score. Number 11, pass Casio, lazy rap. Pass. Tugamban. Bakario, taas tumalon. Walang pera! Ha! Habalos! Yatin. Walang pera! Pontanilla. Wagod. Duran. Tubig. Gamban! Shot. Habalos, Susan. Sa ilalim. Pass Casio.